Dwi wedi sylwi fod gymaint o bobl y cyhoedd wedi cael hyd i'r stori yma mod i'n dod yma, ac felly mae pawb yn edrych ar y peth, a felly mae'n dangos i mi bod e'n rhywbeth sydd yn bwysig iawn i bawb. Ac o ran cerddoriaeth, rhyfedd iawn yn yr ysgol oedd athro cerdd, a ddari o adael yr ysgol, ddari rhywun arall cadw'r côr ymlaen, a wedyn ddari fo fynd, felly oedd neb yn gwneud y côr. A fyny mynd i'r prifathro gweud, mae'n ofnadwys neb yn gwneud y côr, a fo'n dweud, wel newch eich hun. Trio cael gwared ohona i, oedd o'n neud, ond i'n meddwl, reit, na neud y fi hun. A dyna sut nes i dechrau arwain. A dyna lle welais i pwysigrwydd cerddoriaeth i'r plant, fel rhan o addysg, hwnna'n bwysig ofnadwy. Mae'r profiad wedi bod yn aruthrol i mynd i'r gwir. O'n i'n hapus iawn i fod hynny, o'n i'n falch iawn o fod hynny, oedd y bobl yn falch o'n i yn ei gychwyn hefyd, ac gallu siarad am y profiadau i, pam mae pethau wedi bod mor dda i bobl sydd yn dysgu cerddoriaeth ac offerynnau, a mor bwysig mae hynny wedi bod yn y ffordd mae addysg nhw wedi datblygu. Nid dim ond mewn chwarae, ond achos y disgybliaeth rhwng i ddysgu offerynnau, mae hunan ddisgybliaeth yn y bobl mae hun. A mae hwnna'n rhan, nid sydd o bobl sy'n mynd mewn i gerddoriaeth, ond i'r proffesiynau eraill, fod yna hunan ddisgybliaeth sydd yn bwysig mewn addysg pawb. Ac allan o hynny, be dyn ni wedi yn ffeindio, mae rhaid i'r arian fod at cerddoriaeth. Mae rhaid i ni roi arian i gerddoriaeth. Ddim i fynd i rhywbeth arall a cael ei tynnu ffwrdd o gerddoriaeth, ond yn uniongyrchol i fod i gael ei wario ar gerddoriaeth.